Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Adong tambahan di hita acara dung sidung anon makatidakon hata hapor seaon maredema kor wik penggilingan dung sidung anon majahatikting maredema kor NHKBP ima songod di hita tambahan. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus sahat mahita tuminggu ujung tahun parhuriaon jala parningotan ni akka naungmoding di pasungguluhon mingguod do tuhita asa marningot ujung ningolutta atong hupasahat hami matabe selamat hari Minggu madihita. Selamat hari Minggu manang dihamu. Parsatokinan do portibion, dang adong namanotong dison. Jala nalahot salpu do portibion rap dohot na pinarhingot na. Alay namian rodi saleleng nileleng na do, na manghulahon lomo ni rohan ni debata. Alani radema hita manomu-nomu banua gijang doho tano nai baru
na pinarade ni debata diaka na porsea di ibana. Mau tema di debata na paradeho di hita banua kijang doho tano nai baru. Atong bongot mahita tu parsauran na badia, laho mamuji dohot pasangapot tu hatta, Roma hita marsoba tu jolona marede mahita. Namasi moloro aku di masonangi tu imana di Tuhatai tanon rodi sudena pangisinai susah saya susah rohagi sala palo surga di nasonangi saudara orang sabam sonang rohaki moladung saha autusi. Ay nandida aku mahulung Rapon Jesus ale aleki ahulungan abadi asian Jesus sonang sai sonang rohaki marala belum rohaki di surga di nasonangi saudara orang sabang sonang rohaki moladung saha autusi. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songon duhut-duhut do saluhut daging jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut tido saluhut asangapun ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti jala nunga marurus bunga-bungai. Alai na hodo hata ni Tuhani rodi saleleng ni lelengna. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata parkuku naso hatu dosan, hodo nama jauh hami jala hodo na papungon akan na pinilutmu tuhuriam na badiai. Mauliate marohanami, ala naung dipasahat ho hami tu anakmu, asa ibana na punahami, asi maroham, say pargugoy mahami mangulahon na nidok ni hatam, asa domu hami dohot naung tolhas tulabungmu. Say patogu mahapor siyaw nami sahat rodi ajal nami. Asa sahat hami sogo tu halalas ni roha na sumurung. Na pinaradem di akka na makaholongi ho. Asa pujion nami ho di si saleleng ni leleng. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tersualimu kunahi, koarhudinu hanahi, aina rikodo rohani, naing dohota tu surgoi, aisan rikodo rohani, naing dohota tu surgoi. Marhaseo kotikiki, sailam pita banton geki, songon suruani, sailam pita banton geki, songon suruani. Patik sian konvensi HKBP tahun 1926 Bidu 15 Parningotan Dinamoding. Tahapor seai jala tahat tidak kodo hamateani ima ujung ningolu ni jolma di Portibion. Maradian ma ibana sian sandok ulaonna. Adong haluaon di akana porsea, pabua Yesus Kristus naung heheido, panguluhon jolmai sian namate. Ibana do Tuhan ni namangolu dohot namate. Martua do namate di bagasan Tuhani, nasatia rodi ujungna. Di patupa huriaido parningotan di akana monding, laho padungohon hapor seaon, marningot ajal tasad diri, uhud padohoton pakirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean. Songoni nang parkirimon di Banua Gijang sabulon ni todi, dohot di hadodomu ni hapor seauni, dohot Tuhan debata, sahat tunaro Yesus Kristus padua halihon. Marhite podaon, taodol hodo pakirimon di haluaon ni jolma sian akana mate, di bagasan Yesus Kristus. Taalo do pakirimon namadok, boi namangolu majalo pasu-pasu sian namate. Taalo do pakiriman namadok pabua na adong pardomuan ni namate dohot namangolu marhite tangiang. Taalo do pakirim pikiran namadok
ikon pajongjong tugu laho pasangapon na moding, dalan mangalap pasu-pasu tu pinoparna. Jala marhite podaon, tatulak do sude rumang ni pinodahon ni ugamo si pelebegwon, dumobi poda taringot tu todi namadok, tading do todi ni namatei, jala tading dinamatei do gabebegu dohot sumongot. Di parningotan namoding, di parateatehod do madok mauliate tu debata, dinamarningot ulaw na denggan uju dingoluna. Alay namanggigil do pasu-pasu dohot tanda, siar-siaran sian naung modingi. Atong rap mangidogogo mahita mangulahon na hombar tu patik. Ale Tuhan debata, tay parkukoy mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Tatopo timadosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Podo debata parkuku naso hatu dosan, itopa nasana adong, paruhum natigor, namanguhumi jolma manusia. Narodo kami tujolom manopoti dosa nami, aka nahuula kami marhite-hite sian pangalasyon nami di patik.
Ima marhite sian tubuh ni rohanami na roai, nang sian pakatayon nami na soture, rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Yesus Kristus Tuhan kami, marpamuati maroham dihami halak perdosaon. Hatam manjongkon hami, asa manomu-nomu tu langit dohot tano nai baru, makanguluhon haluaon dohot hanguluon namanotong, mangulu jala mangula di bagasan lasti roha, dohot pakirimon natugu, alaidang marsitutu hami makanguluhon hatami, haulaon ni portibion jojot manaiti rohanami, jojot ganggu rohanami di holong ni roham, dohot kuasom, jalamadabu tupadelean, molodang maralus tangiang nami. Kudang akapabahenan nami na mangarsahi dongan nami, jalan na maol dope kami martinggan tu akadongan na mangarsahi kami. Ali Yesus Kristus Tuhan kami, tama doho na uhumum kami ala ni dosa nami i, say asi maroham di kami, say marpamuati maroham di kami halak na dangolon. Say sesa madosa nami saluhut na, jala suru maton di parbadia tu rohanami be, asa tarbain hami manguloi di bagasan hatigoran dohot habadian, gabe sahat hami tu hanguluan na surasuda, na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa atau ngamon di Banua Kijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon rodi ujungna akana sadok rotu debata marhite-hite ibana, na mangolu do ibana toktong, asa ditangiakon nasida, asangapon madidebata na dikinjang. Amen. Epistel dihita di bagasan minggon imasian buku ni si Jesaya bidu 65 mamuka sian ayat 10 sahat rodi 20.
Ai idama, ahu mamanopa langit nai baru, dohotano nai baru, jala dangbe ingoton akka naparjului, manang tarsunggul turoha. Ikon maras ni roha mahamu, jala marolop-olop lo disaleling-leling na, ala au manopa akai, ai idama, au manopa Jerusalem bahen parolop-olopon, jala bangso isinai bahen las ni roha. Ahu sadiri pe marolop-olop do mida Jerusalem, jala marlas ni roha ahu mida bangsokku, jala dangbe tarbegedisi suara partangison, manang suara angguk-angguk. Dang adong bedisi poso-poso siotek ari, manang naubanon nasokok ari-arina, ai doli-doli dope na marumur 100 tahun lau mate, jala perdosa si 100 tahun honabura. Jala paulion nasida ma akka bagas, laos inganan nasida, suanon nasida ma hau anggur, jala panganon parkuena. Masda paulihon bagas, gabe halak na asing mangingani, dang tagamon nasida manuan, gabe halak na asing mangatkon, ay songon ari-ari ni hau, songonido ari-ari ni bangsoku, jala jadi-jadian ni tangan nasida, ikon halak na hupilit marsauli hosa. Dang tagamon loja somarniula nasida, manang manubuhon anak, asa tilahaon tibu, ay pinopar ni na pinasupasu ni Jahoba do nasida, rodi tubu nasidai. Ido sahatna martua do akka na tumangihon hata ni dibata, jala nau peotsa. Amin. Hatidak ma hapor siaw tay so na di hatidak kon ni dongata sa hapor siaon di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangi dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siato di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di aripatoluhon na manaik tu surgo lahudul siamun debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani isima ibana pay mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate
ahu borsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihataina madok, mulak mangolu sogot daging ni halak na umate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 26 November 2020. Minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan di akana modding. Minggu sadarion 26 November 2020, ima minggu ujung tahun parhuriaon, jala parningotan di akana modding. Disude parmingguon jahaon maaka goar-goar nina modding satahun parhuriaon, mamukwa 21 November 2022, sahat 25 November 2020. Aka kegiatan seksi dohot kategorial, kecuali seksi sekolah minggu dohot pelajar sidi, masohot ma mulai tanggal 27 November 2020, sahat bulan Januari 2024. Mula ata mamuse sudah kegiatan di bonani bulan Februari 2024. Rapat Huria Sabtu 2 Desember 2020 pukul siawip maringanan di gereja di Patupado rapot Huria nani dohotan ni sude parhalado partohonan dewan-dewan ketua seksi utusan kategorial badan audit yayasan Sinantam komisi beasiswa panitia gerahano mensen dohot utusan wik tolu halak sude mahitaria madohoti rapoti jala tepat waktu. Padidion Nabadia Minggu 3 Desember 2020 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tudat danak akan atoras nanaing mambuan ianakonna majal Padidion Nabadia asa Roma mendatar huhut marguru di hari Jumat 1 Desember 2020 pukul 10.30 WIB di gereja jala dibuan ma surat pengantar sian situa wikna fotokopi akte lahir dohot kartu keluarga Huria. Pilihan tahun neng masuk mahita tu bulan Desember 2020 ruas naung mangalehon pilihan tahun 2020 Holland 26% dope manang 712 kakak sian 2.740 sada keluarga ruas ni Huriata HKBP Rawamangun pinangido matu sude ruas ni Huriata na mangalehon pilihan tahun na dope asa di pasahat mamar hite-hite situa wik bendahara Huria manang boy di transfer tur rekening Huria Bank Mandiri doho rekening BRI jala bukti transfer asa di WA tu bendahara Huria call center pilihan tahun dang ditotuhon godangna tapasahat ma peliata hobar tu pasu-pasu ni Tuhan nang tojalo aka daftar ruas nang mangalehon pilihan tahun 2020 tolu adong do di situa wik nabe rekapitulasi pilihan tahun per wik boy ma dijaha di hartas tikting manung di website HKBP Rawamangun. Ruas nataba minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima sada keluarga Daniel Ali Samunir Simanukalit Lady Diana Borumunte Rosiana KBP Resort Gunung Para Tebing Tinggi alamat Jalan Cipinang Baru Bunder RT 2 RW 10 Tolu Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Tupal Stefanus Regar Maria Suryaningsi Boru Panggabean Rosian HKBP Jalan Lurah Cimahi alamat Jalan Gading Raya Sada nomor 14B RT 10 RW 7 Pisangan Lama Jakarta Timur Wik Pisangan Gading Raya Jongjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata tarnumobi di joloni tuhata hudul mahamu. Tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma horman panbakor si hobing
Ruas ni GPIB Jatipon Bekasi. Anaknya mata Dr. Randus Tunggul M. Siobing, tubuh ni Inata Magdalena Boru Kembaren, Dohot Oroanna, Stella Gabriela Apriliani Boru Hutapea, Ruas ni HKBP Rawamangun, Uwik Duren Sawit, Boru Niamata Situa, Leonard Palajasa Hutapea, tubuh ni Inata Rosmawati Boru Tapu Bolon. Pamasu-masuon hari Sabtu sia Desember 2020 pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe persaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namoding Sabtu 25 November 2020 nungajumolo moding sahala ina Lydia Martiana Bornenggolan umur 86 tahun. Tinading nia mata situa Dr. Randus Wilhelm Marbun Nahinan, alamat Jalan Haji Tentolu nomor sada RT Onom RW Sada Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Tuudian hari Senin 27 November 2020 di TPU San Diego Hills Kerawang. Tuhata mana mangalihon gogo do pangapulion tu keluarga namar si taononi. Tabahan namar sahid. Situa mangapul Raja Gukuk Wik Rawamangun Sada dirawat di rumah sakit Omni Pulemas kamar 705. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Pasu-pasu di Batama kabarita masa dohot ulaun akasifatu pauta bahen sangap di Goarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion.
masuk mahita tu acara perningotan di Namoding tapasada marohata marede mahita. Hamunak kadongan saha perseaun. Nunga sahati tatu minggu zung tahun perhuriaun. Di paingotido hita pabua nalaho maruzung dosa dok nguluon. Aida ngadong nahot di portibion. Di bagasan minggu ujung tahun perhuriaonon. Tamado ingoto takadongatan ng jumulomoding ibagasan na sa taon perhuriauni. Dada asa marsak jala tumatangit citaw bait taingo na sida ng jumulomodingi. Alaya salam tapak kilalahod do. Pabuwa parsatok kinad do nguluta di portibion. Naiko borhak do hita musia manopot akan nabadiai diinganan na pinarade ni Jesus tuhatai. Atong kabigi ma goar-goar ni akkarongatan ng jumulomoding mamuka sia 20 November 2022 saha rodi 26 November 2020 Uhud di bagasan Tangiang. Goar-goar ni ruas ni huriata naung jumolo di bagasas satau parhuriaun. Na barjolo sahala ina tiurlan pajaitan. Moding tanggal 21 November tahun 2022 tutup umur 75 tahun. Tinading ni amata bitsar manurung nahinan Sian Wik Rawasari Cempaka Putih. Napaduahon Emi Hotma Tampu Bolon sahalakina moding tanggal 27 November tahun 2022 tutup umur 63 tahun. Hinabaluhon ni amata Fridolin Simanjuntak Sianwik
kampung pertanian. Napatoluhon Hilman Tador Laut Aritonang sahalak ama moding tanggal 27 November tahun 2022 tutup umur 60 sia tahun tinading ni inata Sukarni Nahinan Sianwik Rawasari Cempaka Putih Napaupaton Magda Sitanggang sahalakina moding tanggal 4 Desember tahun 2022 tutup umur 60 sia tahun hinabaluhon ni amata sahat nainggolan Sianwik Kelapa Gading. Napalimahon Herti Sitohang sahalak namar baju moding tanggal 16 Desember tahun 2022 tutup umur 65 tahun boru ni amata Darius Sitohang tubuh ni inang Lameria boru Raja Guguk Sianwik Utan Kayu manis. Napaonopon Benaya Hilari Hosiana Siagian sahalak danak boru moding tanggal 16 Desember tahun 2022 tutup umur 10 tahun boru ni amata Salmon Siagian tubuh ni inang Masrina boru Tagaul Sianwik Kampung Ambon. Papituhon Badu Alman Sitorus sahalak ama moding tanggal 21 Desember tahun 2022 tutup umur 70 sia tahun tinading ni inata Sintiana boru Siregar Nahinan Sianwik Rawamangun Tegalan. Pawaluhon Tambaria Sianipar sahalak ina moding tanggal 21 Desember tahun 2022 tutup umur 51 tahun hinabaluhon ni amata Rudi Pantun Swalon Napitupulu Sianwik Kampung Ambon. Pasiahon Pantas Manginar Sinurat sahalak ama moding tanggal 26 Desember tahun 2022 tutup umur 60 tahun hinabaluhon ni inata Suraliana boru Sitanggang Sianwik Kayu Putih Kafling Polri. Pasapuluhon Edwin Christian Sianturi sahalak doli-doli moding tanggal 8 Januari tahun 2020 tutup umur 20 tahun anak ni amata Payan Sianturi tubuh ni inang Ramena boru Batubara Nahinan Sianwik Cipinang. Pasapuluh sadahon Antoni Firman Pakpahan sahalak ama moding tanggal 10 Januari tahun 2020 tutup umur 75 tahun hinabaluhon ni inata Marta Flora boru Nenggolan Sianwik Cipinang. Pasapuluh duahon Naomi Krisanti Aprilani boru Lumban Tobing sahalak namar baju moding tanggal 12 Februari tahun 2020 tutup umur 46 tahun boru ni amata Riris Lumban Tobing Nahinan tubuh ni inang Kriswo Rahati boru Simanung Kalit Sianwik Kelapa Gading. Pasapuluh toluhon Sinta Florence Pangaribuan sahalak ina moding tanggal 20 Februari
tahun 2020 tolu, tutup umur 58 tahun, hinabaluhon ni amata Freddy Peter M. Tampu Bolon, Sianduik Rawamangun opat. Pasapulu opat ton, Hermanto Panggabean, Sahalak Doli-Doli, moding tanggal 24 Februari tahun 2020 tolu, tutup umur 40 tahun. Anak niamata Dipu Panggabean, tubuh ni inang Dona Mita Boru Tambunan, Sianwik Kampung Pertanian. Pasapulimahon Oberlin Sialagan, Sahalak Ama, moding tanggal 10 Maret tahun 2020 tolu, tutup umur 77 tahun, hinabaluhon ni inata Runggu Boru Situmorang, Sianwik Rawasari Cempaka Putih. Pasaplonopon Luhut Parlinggoman Napitupulu, Sahalak Ama, moding tanggal 15 Maret tahun 2020 tolu, tutup umur 30 tahun, hinabaluhon ni inata Masnur Boru Hutauruk, Sianwik Jatinegara Kaum. Pasapulu pituhon Junita Rismauli Panjaitan, Sahalak Ina, moding tanggal 17 Maret tahun 2020 tolu, tutup umur 55 tahun, hinabaluhon ni amata Situa Games Siahan, Sianwik Rawamangun tolu. Pasapulualuhon Robin Hood Huta Barat, Sahalak Ama, moding tanggal 2 April tahun 2020 tolu, tutup umur 61 tahun, tinading ni inata Erlis Nawati Boru Sitorus Nahinan, Sianwik Kampung Pertanian. Pasapulu siahon Jauti Siagian, Sahalak Ama, moding tanggal 3 April tahun 2020 tolu, tutup umur 71 tahun, hinabaluhon ni inata Lasma Boru Pajaitan, Sianwik Penggilingan. Paduapuluhon Taruli Linseria Raja Guguk, Sahalak Ina, moding tanggal 5 April tahun 2020 tolu, tutup umur 80 tahun, tinading ni amata Situa BJ Pajaitan Nahinan, Sianwik Pulau Asem. Pa-20 sadahon Situa Mulia Simanjuntak, Sahalak Ama, moding tanggal 5 April tahun 2020 tolu, tutup umur 72 tahun, hinabaluhon ni inata Floriana Boru Marpaung, Sianwik Kampung Ambon. Pa-22 hon Vera Tiur Maida Hutagalung, Sahalak Ina, moding tanggal 10 April tahun 2020 tolu, tutup umur 40 tahun, hinabaluhon ni amata Davidson Situmorang, Sianwik Balap Sepeda. Pa-20 toluhon Sudin Pahala Sirait, Sahalak Ama, moding tanggal 10 tolu April tahun 2020 tolu, tutup umur 70 tahun, hinabaluhon ni inata Florida Boru Silalahi, Sianwik Penggilingan. Pa-24 ton Baha Parulian Siahan, Sahalak Ama, moding tanggal 10 tolu Mei tahun 2020 tolu, tutup umur 78 tahun, hinabaluhon ni inata Rosti Boru Batubara, Sianwik Kampung Ambon. Pa-25 hon Mileria Sagala,
sahalak ina moding tanggal 14 Mei tahun 2020 tutup umur 73 tahun tinading ni amata Antoni Huta Barat Nahinan Sianwik Rawasari Cempaka Putih. Pa 20 onopon James Silalahi sahalak ama moding tanggal 14 Mei tahun 2020 tutup umur 62 tahun tinading ni inata Anita Boru Batubara Nahinan Sianwik Utan Kayu Manis. Pa 27 Pridolin Simanjuntak sahalak ama moding tanggal 10 Mei tahun 2020 tutup umur 64 tahun tinading ni inata Emi Boru Tampubolon Nahinan Sianwik Kampung Pertanian. Pa 20 aluhon Aspita Tampubolon sahalak ina moding tanggal 22 Mei tahun 2020 tutup umur 70 tahun tinading ni amata Gumarang Sitohang Sianwik Kampung Pertanian. Pa 20 siahon Poltak Hutapea sahalak ama moding tanggal 30 Mei tahun 2020 tutup umur 67 tahun hinabaluhon ni inata Sinta Boru Hutahayan Sianwik Kampung Ambon. Pa 30 Juniman Tongam Lumban Tobing sahalak doli-doli moding tanggal 30 Mei tahun 2020 tutup umur 47 tahun anak ni amata maruhum Lumban Tobing Nahinan tubuh ni inang Eli Boru Huta Barat Sianwik Rawasari Cempaka Putih. Pa 30 sadahon Riana Manalu sahalak ina moding tanggal 2 Juni tahun 2020 tutup umur 84 tahun tinading ni amata Situa MT Pasaribu Nahinan Sianwik Rawamangun Opat. Pa 32 hon Nurhaida Huta Barat sahalak ina moding tanggal 2 Juni tahun 2020 tutup umur 76 tahun tinading ni amata Sintua Manangi Pandiangan Nahinan Sianwik Rawamangun Opat. Patulupul toluhon Botor Haraholong Siburian sahalak ama moding tanggal 4 Juni tahun 2020 tutup umur 86 tahun hinabaluon ni inata Lydia Nurhaida Boru Hutapea Sianwik Utan Kayu Manis. Patulupulopat ton Leonard Pangaribuan sahalak doli-doli moding tanggal 5 Juni tahun 2020 tutup umur 37 tahun anak ni amata Pangihutan Pangaribuan tubuh ni inang Rosintan Boru Tambunan Sianwik Rawamangun Tegalan. 45 hon Minar Lumban Tobing sahalak ina moding tanggal 6 Juni tahun 2020 tutup umur 72 tahun tinading niamata Purbatua Simanjuntak Nahinan Sianwik Rawamangun Tegalan. 40 nopon
repina nenggolan sahalak ina moding tanggal 6 Juni tahun 2020 tutup umur 70 tahun tinading ni amata poltak sitanggang nahinan sian wik gangkana patolu pulu pituhon Kartina Sitohang sahalak ina moding tanggal 10 Juni tahun 2020 tutup umur 76 tahun tinading ni amata yeo pardede nahinan sian wik Cipinang patolu pulualuhon Rosdiana Simatupang sahalak ina moding tanggal 15 Juni tahun 2020 tutup umur 64 tahun hinabaluon ni amata Dr. Alfred Siahan Sianwik Kayu Putih Calvin Polri patolu puluh siahon Ani Lauri Simanjuntak sahalak namar baju moding tanggal 10 Juni tahun 2020 tutup umur 70 tahun boruni amata Wesley Pohan Simanjuntak nahinan tubuni inang Damaris boru hutagalung nahinan sianwik duren sawit paupat puluhon Debi Panjaitan sahalak ina moding tanggal 22 Juni tahun 2020 tutup umur 50 tahun tinading ni amata Samsudin Paranginangin nahinan sianwik Cipinang paupat puluh sadahon Maruhum Tambunan sahalak ama moding tanggal 26 Juni tahun 2020 tutup umur 84 tahun tinading ni inata Peria boru Simanjuntak nahinan sianwik Kayu Putih sianwik Kayu Jati Sunan Giri 42 Togi Parasian Nababan sahalak ama moding tanggal 10 Juli tahun 2020 tutup umur 70 tahun hinabaluhon ni inata Clara Porman boru Siregar sianwik Gangkana 40 Tiara Uli Silitonga sahalak ina moding tanggal 10 sada Juli tahun 2020 tutup umur 70 tahun hinabaluhon ni amata Evangelis Robinson Manurung sianwik Rawamangun Sada 44 Edison Hutapea sahalak ama moding tanggal 10 Juli tahun 2020 tutup umur 75 tahun hinabaluhon ni inata Neti boru Lumban Tobing sianwik Rawamangun Tolu 45 Sony Siahaan sahalak ama moding tanggal 10 Juli tahun 2020 tutup umur 56 tahun hinabaluhon ni inata Bernadetta boru Simanjuntak sianwik Rawamangun Sada 46 sahalak Sondang Rosdiana Simanjuntak sahalak ina moding tanggal 20 Juli tahun 2020 tutup umur 63 tahun hinabaluhon ni amata Lustar Nainggolan sianwik Penggilingan 47 Lauren Simanjuntak sahalak ama moding tanggal 20 sada Juli tahun 2020 tutup umur 40 tahun hinabaluhon ni inata Leni boru Simbolon sianwik Utan Kayu Kayu Manis 40 Mentia Sitorus sahalak ina moding tanggal 27 Juli tahun 2020 tutup umur 80 tahun
tinading ni amata mangara naiborhu nahinan, sian wik Rawamangun sada. Oba pulusia Helmina Simamora, sahalak ina, moding tanggal 27 Juli tahun 2020 tolu, tutup umur 50 tahun, tinading ni amata doktorandus tonggo sianipar nahinan, sianwik duren sawit. 50 Eni Rotua Elfrida Simatupang, sahalak ina, moding tanggal 27 Juli tahun 2020 tolu, tutup umur 50 tahun, tinading ni amata Dodi Suryanto nahinan, sianwik penggilingan. 50 sada Rofri Haposan Tambunan, sahalak ama, moding tanggal 1 Agustus tahun 2020 tolu, tutup umur 45 tahun, hinabaluan ni inata Revine Boru Simanjuntak, sianwik Pulau Mas Kampung Baru. 52 Hotlan Hutahayan, sahalak ama, moding tanggal 16 Agustus tahun 2020 tolu, tutup umur 60 tolu tahun, hinabaluhon ni inata Nurhaida Boru Nadabdab, sianwik Gangkana. 50 tolu Helmina Lumbantoruan, sahalak ina, moding tanggal 1 September tahun 2020 tolu, tutup umur 52 tahun, tinading niamata Hasinambela nahinan, sianwik penggilingan. 54 Iwan Agus Sitorus, sahalak ama, moding tanggal 5 September tahun 2020 tolu, tutup umur 50 tahun, hinabaluhon ni inata Rismauli Boru Simanjuntak, sianwik balap sepeda. 55 Rita Torang Barita Sibarani, sahalak ina, moding tanggal 7 September tahun 2020 tolu, tutup umur 86 tahun, tinading ni amata Dr. Suhamangatas Simorangkir nahinan, sianwik Rawamangun sada. 56 Anton Pangihutan Manurung, sahalak ama, moding tanggal 10 September tahun 2020 tolu, tutup umur 56 tahun, hinabaluhon ni inata Anna Boru Samosir, sianwik Pulau Mas Kampung Baru. 57 Marta Simangucong, sahalak ina, moding tanggal 20 September tahun 2020 tolu, tutup umur 78 tahun, tinading niamata M. Siahan nahinan, sianwik Cipinang. 50 Situa Julianus Simanjuntak, sahalak ama, moding tanggal 30 September tahun 2020 tolu, tutup umur 88 tahun, tinading ni inata Siti Boru Tambunan nahinan, sianwik Kampung Ambon. 50 sia Waner Sitorus, sahalak ama, moding tanggal 10 Oktober tahun 2020 tolu, tutup umur 51 tahun, hinabaluan ni inata Elfrida Boru Lumbantoruan, sianwik balap sepeda. 60 Duma Asli Siregar, sahalak ina, moding tanggal 10 Oktober tahun 2020 tolu, tutup umur 62 tahun, tinading ni amata Bidian Pierre Simamora nahinan, sianwik Pulau Mas Kampung Baru. 60 sada Tony Sibarani, sahalak ama, moding tanggal 26 Oktober tahun 2020 tolu, tutup umur 40 tahun, tinading ni inata Ernawati Boru Hutapea, sianwik Pulau Mas Kampung Baru. 62 Sinur Hutahayan, sahalak ina,
Moding tanggal 30 Oktober tahun 2020 tutup umur 75 tahun. Tinading niamata sahat nababan nahinan sianwik duren sawit. Ono pulu tolu jahuliling silain sahalak ama. Moding tanggal 10 November tahun 2020 tutup umur 87 tahun. Tinading ni inata teti boru sitorus nahinan sianwik kayu putih kapling Polri. Ono puluopat Lydia Martiana Nainggolan sahalak ina. Moding tanggal 25 November tahun 2020 tutup umur 86 tahun. Tinading niamata situa Dr. Randus Wilhelm Marbun Nahinan sianwik Rawamangun Tegalan. Torop ni ruas ni huriata na moding di bagasa satau parhuriaun. Ama 20 halak, ina 20 halak, doli-doli obat talak, namar baju 3 halak, dak danak boru sahalak, punguma na moding di satau parhuriaun, ono 10 obat talak. Kurian itu hatta nunga tabigi goar-goar ni akan nong moding manipat nasataon parhuriaonon. Atong tamaro ingotota akapabainan nasida na dingganita gadingoluna bahen sorminan na arga dihita. Laos tapangido magugo siya tuhatai. Asa lemergugo hita mangulaon hatana saliling mangulu hita. Asa unang marisuang sabing tiki na pinasaat ni debatatu hita. Molo di udut ibana rupe hosatta saha rodi tikion. Atong martang yang be mahita di bagasar rohata. Laos jongjong mahita saluhutna. Laos tayo. Soy masih paida dona por seai dung sahat belakana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan Potong burju mahita mangalo dosai sayunang tadingitan
Atong tapuji madebata, ala di parade di hita inganan na sonang. Na adul umuli, jala duminggan siyan na sanadong dihasyanganon. Inganan na hot rodi saliling nililing na. Ala nii, taparhato pot ma di bagasar rohata. Padohan ni Apostol Paulus namadok. Ai Kristus dohang ulua diahu. Jala laba nang hamatean. Hudul mayit. Kapasonang maruhata, martang yang mahita. Debata ama anak dohoto di parbadia, na mangiring-iring parlakan ni ngulu nami, di bagasan sa tao parhuriaw na ungubulus sami. Maragam doali Tuhan akan amasa, las ni roha, arsak, parukilon, nang pakirimon, isaluhut nai takas do panugunugummu, takas do holong ni roham na marmudu-mudu hami, isarioko do ngulu nami, ido huhalasok kami di bagasat tikyon, dinatari parhami sahat tu ujung tau parhuriaun, naung bulus hami di tonga-tonga ni huriam, di tonga-tonga ni parsauran. Mauliate matuhan, di saluhud dengan ni basam, di saluhud pasu-pasum, di saluhud haipason, panari honommu, di bagasat tikyon, di ujuk tau parhuriaun, marningot kami, di aka na hinahulungan ni rohanami, akadongan nami, keluarga nami, natoras nami, naung dumolo mandapot toko. Nunga maradian na sida siya nakaulaun na lituhan. Si patalungud do rohanami marningot sa luhut. Alay marite parningotan na modingon. Isungguli do rohanami. Asalam togu hapor siyaw nami pakirimon namin do pakko. Saluhut na marujung do. Nasa na dihasyanganon. Laho madapoton para siyanan. Alani Tuhan upasata mima. Saluhut keluarga. Na dibagasatuki ni roha. Do ni roha. Nang dibagasan nilu na sida. Unang loas na sida lilu di hapor siyaon na. Alay say makirim mado pakko Tuhan. Marsitutu na sida madalani hari-hari ning uluna. Mardongaton hapor siyaon. Haluaon ng pinatupan ni Kristus Yesus Tuhami. Asa tugu hapor siyaon na. Nang dinasudabe pohal si. Ali Tuhan Jehovah. Pabungot mahami sugot, tubagasan harajaunmu na sundeng gani. Diaka ruas ni huriam, na dibagasan hagalihun, ala ni parsahiton, ala ni gokbuban ni ngulu arsak ni roha. Upasatami matuho Tuhan, asa pehonomu tangamu na badia ima masu-masu mangalihon ay saron di pamatangna. Lehonomu gogo di nasida. Lehonom pung pakirimon na mangulu. Natuk doho Tuhan. Patu pahon adul siap pangiduan nami. Lobi sian saluhut na upatolas sami. Gabi hai saron di nasida. Pasu-pasu nasa ubat na ipangan nasi. Dongani padu ngotod di pakirimon na. Nang na dibagasan arsa ni roha. Ala ni aka problema di tonga-tonga ni ngulu nasida.
tukoli Tuhan asa unang madabu unang tingkang nasida. Yaka nama asa di bagasan nguluna. Alai, ma Tuhan, na mga lehod dalan na dumenggan. Boy marulupulup nasida tujulan narion. Pakalason sa luhut denggan ni basam. Debata pardenggan basa. Upasa tami sa luhut ruas ni huriam. Yaka ulaw nasida siapa hari. Nung nga ditabaw ko. Ari-ari di sada tau perhuriaw na baru muse. Pasu-pasu matuhan. Nasa ulaw ni ruas ni huriam. Nasa sakap ni rohana sida. Marpanangi mau Tuhan diakat angyang. Yaka pangiduan nilik-hilik persobaon na sida. Ma Tuhan. Nama nangihon dohot nama bahid jadina. Asa adong bohal ni ngulu. Bohal ni todi. Di bagasan ngulu na sida. Di namar managam harorom ali Tuhan padua lihon di bagasan ngulna. Pasu-pasu Tuhan nang parsauran di tonga-tonga ni huriam. Patau parhaladu ni huriam parhubas. Sia saluhud aka parhubas partohonan nang naso partohonan pe. Ma Tuhan dapat tawuhon makubasi. Asa denggan jaladasip sude pakkubasyoni. Marulupulup maruas ni huriam mamuko. Marlas ni roha parhalado huriam pakkubasi. Pasu-pasu nang huriam hatopan. Sian pimpinan tertinggi satu na tumor. Leosada ni roha. Lau mga lugahon. Aka perbaritaon nauli nampak kubasyon di huriam makabipi. Gabi ula-ulam ma Tuhan. Papataron sodang nasyakko. Haluaw nasyakko. Asa torop na porsea. Jala mamuji. Pasu-pasu ng panggonggomi namin. Ma Tuhan na mga lehon biar mida Jahuba. Sasado haputusan nang pamikirion na sida. Boy, pakeon laho mensejahterakan bangsa dohot negara. Padao pargutu-gutuon, parbolaton, padao kepentingan-kepentingan pribadi manang kelompok na sida. Alai, saya dipatujulo ma persatuan ni bangsa dohot negarawan. Asa bardami sonak kami Tuhan. Ale Tuhan Jehovah, upasata mima sa luhut na parsauran nami di ujung tau parhuriaw nun. Katau jala dongani hami, luhut pasu-pasu hami, mamongoti tau parhuriaw na baru. Marhite na mga rade manomu-nomu di minggu-minggu Advent haroron Tuhan Yesus Kristus. Mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus martang kami. Asima roham. Amin. Tapuji ma Tuhata mared di mahita. Pulau besar bintang skipari asih.
Aidung salpo tiki ona masuk betu surgoi dohot oni main tu hatta lau tu si molo joni tu hatta akalo ani pusta di bain sini rohana alus aku o Tuhanku audison. Molo panjoni Tuhan molo salpu tikion molo besar retang sepai asin jala sahat matu kecak angkana tino busi dohot ode bain Tuhan talau tusi molo joni Tuhata angkato ardi pustaha di bain sini rohana alus aku o Tuhanku audison. Ida ona sida Tuhan Yesus dipakuli di sarune lama nobus Tuhani dohot au di bain Tuhan talau tusi molo joni Tuhata akado ardi pustaha di bain aku o Tuhanku audison. Ana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Puriani Tuhata barita nauli mamakpulingi hita di minggu jung tao parhuriaon uhut mangapuli hita di parningotan di namodik sadarion
tersurat di pangukapot 20 sada ayat sada rodi ayat 4 songonom mahatana. Dungi huida ma benua gijang nai baru doh tano nai baru ai nunga salpu benua gijang na perjulu doh tano na perjului lauti pe dangadong be jala huida ma huta na badiai tuat siap benua gijang siap debata ima Jerusalem nai baru na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaan na. Jadi hubigi maswara na gugus yan habang say na maddok. Oddo joro ni debata di tonga-tonga ni akajolma na maringana may bana di tonga-tonga na sida. Jala nasida mabangsona jala debata sadiri saor tu nasida. Jadi apusan ni debata manasa ilu-ilu nasida siam mata nasida dangadong behamatean nang arsa ni roha nang anggu-hangguk nang nahatcit dang disibe ai nunga salpu na perjului ima sahana hamuna kadamang dai nang hahanggi pinaribot di bagasan goarni tuhata Jesus nunga masuk kita sadarion tuminggu zung taon perhuriaon na zut diatur hod di turgini huriata sada hasadaun nasotar sirang doh perningotan di akkana moding songon naung tatangihon nakking jala sudi gorna moding di bagasa sataonon di jahahod di tonga-tongan huriata laho marningot pabuahi tape ditikina menyusul do rapon nasida di beberapa udian di Jerman ninna baritai di dok asingi RPP rest in peace di surat dodeba ninna disapingai au saunari ho adigan sahirana makuling namodingi madok au saunari jalaho adigan iban nasi jojo tabandang di WA memon timuri asa taingot ari hama matit tabi aga pidak taboto sadi hari ma kasasaha ni tuhita adong na perzolo adong na perpudi molo perpudi hita nadong ko saka mi Jehovah tuhita ganup asa pakyota partikian pangapudianan na nilehon ni Jehovah lampatuduhon holong doho tak kapabahenan rodia kakinerja na di kantor saliling mangulu di pehita di hasyangan saluhu na doy kemaruzong hobar tutao perhuriaw ni patuduhon iya ngolutta sinuaingon dada hita na punasaon alai debatado napuna ariarita napuna ngoluta rodi sadok pardalanan ni ngoluta pe
Jahi tapi natongo merminggu nuaeng di bagas joron itu hatta sadarion hita pe marujung go ditikina. Saluhu na do marujung. Alaya dong go na sumarujung di Markus 10 ayat 30 sada. Salpu pe langit doho tano doho nasa na dong dihasyanganon. Alayang go hataki naso tupa salpu rodi saliling ni lilingta. Di baheni di jauh debataro hita di minggu perningotan di namording ujuk tau perhurianon asa saidungo hita. Madalani akka ari-ari ningoluta marujahat tuhatan ni debata. Sotung lalap di perlalapan. Dangta perhase yang tiki nadongi mangulahon akaulan na dinggat dito nga ningoluta si ganupare. Iban nadong josada anekdot pertandingan lomba seekor kancil dengan seekor kura-kura. Lalu dalam pertandingan itu seekor kancil ini merasa hina dengan seekor kura-kura. Saya 10 langkah saja engkau sudah kalah. Bagaimana mungkin kamu bisa bertanding hingga kamu menjadi juara? Lalu kura-kura ini dengan rendah hati, mari kita buktikan siapa yang mau menjadi juara. Lalu pertandingan dimulai, kancil ini berlari 100 meter, dia sudah lihat kura-kura masih jauh di belakang. Dia berlari lagi 1 kilometer, kura-kuranya tidak lagi kelihatan di matanya. Maka kancil berpikir, ini mustahil saya bertanding dengan seekor kura-kura. Mungkin besok dia baru sampai. Oleh karena itu biarlah saya tidur dulu sambil menunggu si kura-kura lewat. Terpudum maibana. Apa yang sahat si kura-kura to finish. Akana lalap, akana terpudum gobaran ni songon si kancilon. Lupa ibana, terpudum ibana, lalap ibana, daksaha ilakaho ibana lakana dopak julu. Hamu akadamang dohot dainang diturpuk tao disunggulu dohita majalu apul-apul siatu hatta dada hamatean ujung nilakani persea di portibion. Di bani do hamu akadamang dohot dainang natongon marminggu yang rap doho keluarga marningot inongta amongta anggita opukta nang jumulu modingi dia pulitu hatta mahita saluna dia pusi ma ilu-ilu sia simalolokta dau makana hacit dau makana lungun anggu-hangguk songon na di ayak opati di langit doh di tano nai barui danga dong bedi si hamatean nang arsa niroha nang anggu-hangguk nang nahacit dang disibe ay nunga salpu na perzului. Hiado didok oputa justisi hobbing molodung tatangi hokata ni Jehovah mengapuli hita di pardingotan di namod dingi unang bay say lalap pita tumatangis ay taingok ma say namonang doa kana persea di ujung nilakana asal matoktong marsihoho tibana marha persea. Hurian itu hatta diida si Johannes do di ayat sada banua gijang nai baru do tano nai baru ala nunga salpu banua gijang na perzului do tano na perzului lautipe
dang adong be. Naing suatu bagasa rohata mangatusi langit do tano nai baruon. Dada songo pangatusion ni pikirata. Memahami langit do tano nai barui. Seolah-olah secara geografis. Manang deba mangatusi sahirana adong tata surya nai baru. Langit doh tano nai baru dopak gijangan. Alai di tongat-tongat tado anggo bagas nai barui. Doho tano nai barui. Ima Jerusalem nai baru. Napi nature songon oroan na sinanggulan. Oroan na sinanggulan. Tudos tu pengantin paropuan. Ikos sauliulina dirias. Ikos sahukus-hukusna lotion na dipake. Ikos sabagak-bagak ngaibana. Mangarade diri tuharajaanna. Hita dosa si tonga na iro nga oroan na baru na sinanggulan ni. Dada lotion. Napayatson hita. Dada badak na tapakay. Lao pature-ture hita songon oroan na sinanggulan. Alay hata ni debata. Asi ni rohana. Doho denggan ni basana. Molo tahanguluhon, ido mabay kita hukus, ido mabay kita angur. Di jolo ni haraja atta ima Kristus tuhatay. Di bahani do hamu kadamang do dainang oron na sinanggulani. Patuduhon habadia otarwi. Di jolo ni debata pinarbadiaan ni todina. Todi parbadia. Taida mazom seham wakadamang doh dainang nadiaya opati. Odo joro ni debata di tonga-tonga ni akka jolma. Namaringana maibana di tonga-tonga na sida. Jala na sida mabangsona. Jala di batasa diri saor tunasida. Ima langit doho tano nai barui. Debata maringat di tongat-tongat ta. Hita gabe bangsona. Jala debata gabe debatatta. Dibahani dang tempat, dang ruang, dang inganan, dang space. Terutama nanido nga langit do tanon na barui alay kualitas ni pernguluo tamar Tuhan. Di bahanido dada hola sugot haduan hanguluan na manoktongi alay patujulu na saunari ditikyon nung takas tahilalay molo miad di bata di tonga-tongatta hita gawe bangsona jala debata gabi Tuhan na manoktong dihita sa luhod na. Ima ulop-ulop tahamwak kadamang di parningotal dinamod dingon. Marulop-ulop jala marlas ni roha hita. Alaw balgado denggabasa ni Jehovah siyan akan ang modingi. Siyan akan na perzului. Dangadong bedido di si hamatean arsa ni roha nang nahatsit angguk-angguk dang disib. Dia malapatan niyo. Molodung stol hasita tulangi do tano na barui. Dangadong besyan hita naolo makaciti rohanya kadongan. Dangadong bera rohani ama makaciti rohani akaina. Dangadong be akaina
na makaciti rohani akka ama. Songoni doho natoras maradopon akayanakon. Dangadong baydot disi akanggu-hangguk di langit doho talonay barwi. Dangadong be ama na mabay tangis akainata marhiti pangalaho na sudinggan. Dangadong be aka ama mabay tangis aka ama ina mabay tangis aka ama. Dangadong be natoras sangajo mabay tangis tariluilu aka nakonna. Bahkan duli-duli pe muludung langit doho tanaw na baru di bagasar roham dangolo beho patangis-tangis ton halek mo. Alay mabalas ni rohana nama naikon si pareham. Debata nung nga mga pusi nasa ilu-ilu siya si malolokta. Aka na malungon di keluarga ng parzulu manadikok kita. Dia puli debata mahitak kamanginang asalam sikop tarapul roha dohotod ditta di minggu perningotad di namodingon. Alay sadanari langit dohot tanon na barwi hita do. Molotajaha sada Korins tolu biddu tolu ayat 10. Dahamudo joro ni debata. Dahamudo inganan ni toddi ni debata na maringan di hamuna. Ido langit doho tano na barwi. Di bahini sailam takkas masuan uhir di bagasar rohata ganuk marsada-sada makanguluhon hata ni debata. Ala dinasaur hatai rap dohot tita mangula hatai di bagasan hita di sido tahilala tadai hinatong gini langit dohot talonay baru nang dingolutta si saunaripe. Tarapul ma saluhut na hamuak kadamang hita saluhut na naong tininggalhon niya ka na tahaholongi naong perzului. Taparhatopo do naong di pararidibatado inganan na manoktong dinasida jalatusido hita sugut pazupang gabe rumah tangga na baru keluarga na baru keluarga na manoktong rodi saliling ni liling na akamata do inata ka na marsahit aka naong homur si malolong nga aka naong sipata maol mabigi manang nareung aka huli-huli hutur-hutur alay di pada sip debata may marhiti toldina. Asa manang sadia lilik kita di luas debata di Portibion na rumikot hot marlas ni roha hita marulupulup pita jala mang amenkan pabuah hita do langit dohot tanon na baru inganan ni debata marsaur dohot hita gabe bangsona debata gabe debatata tarapul mahita saluhna tuhatta mamasumasu martang yang baita. Mauliate puji-pujian rohanami dihuali Tuhan. Nunga dipatol hatso hami tu minggu zung tau perhuriaonon. Manungguli pabuah hami pemaruzung goditikina manadikko Portibion. Alani tung basa-basa do hape molo di luat sohami maringan madalani ari-ari ningulunami di pedihas yang anon patuduhon naong di bagasan langit dohot tanon na barui haminian patuduhok kolong ini rohanami
patuduhon dengan basa na kuzalohami siyakong. Patuduhon na kakinerza na duminggad diak kaulaon siap hari. Doho patuduhon na kaparsauran na rosu. Dito nga ni keluarga. Di huria. Di masyarakat. Nang di bangso. Dohot negara namin. Mulai luatso hami hape Tuhan marda diari pangapudia non. Partikian na lehe dui. Babua di pararhodo hami. Gebe ula-ula di tangamu. Masormiton langit dohot tanon na baru. Marhiti-hiti akaparangin na dinggan. Parangin na badia. Padauhon hazahaton. Ragam ni hagiduhon. Asagay bilam uli portibion. Rap dohot pangisina. Marhiti-hiti hami sa luhut na akaya na komo. Na porsea diho. Di bagasan Kristus Tuhan namin. Ali Tuhan. Parningotan dinamon dingon. Patuduhot tuhami pabuay kumaruzong guhami di tikina. Danga dong nahot di tanoon. Di bahani dang maroja hangulu nami tuakan alaw salpu. Alaya lahatam do madok salpu pe langit dohot tano dohot portibion. Alaya nggo hataki. Naso tupa salpu rodi saliling nililing na. Di bahani hatam naso olo salpui matoktong hupayan hami, hulului hami, huhanguluhok kami, saliling hami maringan di portibion. Ay hatamima sulu-sulu di pat nami, jala hati urod di dalam nami, mangalakahon silakahonon nami. Nungahuingot tami ali Tuhan, akka ama, ina, duli-duli na merbaju, doho danak naung perzulu menadikon hami. Asi maroham ali Tuhan, dada na sumurung hami, ubah perpudi hami menadikko portibion. Jala dada alani hazahaton na ubah perzulu akan na perzului. Alay disakapiho nasuhabugasan. Asa bahanon nami akan nabuhi patupaon nami marujahat tuhatam. Adorang di portibio de beham. Songojol mahami Tuhan. Datung so lungun rohanami. Marningot akan nahuha holongi hami. Ama ina. Duli-duli yanakon na merbaju. Molo parzuru na sida manadikon hami. Lumubi molo hingot tami. Burju ni lagu ni rohana sida. Laboknya kapakatayon na. Denggabasana. Rodia kapabahenan na nadinggan dito nga ni huria. Di keluarga nang di masyarakat. Alay gabiapulapul may tuhami. Asa dohot tami patupahon na duminggan. Lubis yan akan ang pinatupan na sida. Dia ka ari-ari ni ngulul. Sayho matuhan mga pusi. Aka ilu-ilu sa simalolong nami. Lumubi keluarga. Na marningot ni haholongan ni rohana sida. Songon hatam nahubigi hami di bagasan sedarion tangamu na labokima mga pusi ilu-ilu sa simalolong ni keluarga. Homa Tuhan majoput nasa arsa ni roha siyan ate-ate na. Jalahoma na tumangihon anggu-hangguk na. Huhut madapul roha doho ate-ate na ganup. Asa bolong akan haciti
jala tiur perdalanan nang panatapan nasida dopak zulu. Gabi malulupuluk manang tod dinami, manomo-nomo, minggu Advent, minggu pangaradio di hati tubuh ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Akan amar sahid, akan tua-tua nami, nasipata maol mangalaka, alaitong didukit-duketi romar saur di tonga-tonga ni huriam, pahiras mapamatangka. Akan nahurang dipanangi honon patiur si pareonna. Akan nahomur si malolong na babidok si malolong nga lububi di haporsyonna. Akan nareong huli-huli na patugu. Asa dumoras mangalaka di bagasan asi dohot holong ni roham. Nang akan nauposo, suduk nauposo. Bitsa dilihoko Tuhan gugun na baru. Perbinigian na torang. Parnidaan na tiur. Holi-holi na toktong macay tugu. Sudi mahami laho mamarar jala mamakkei. Laho mangulaho na kanaduminggan. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Nang di tonga-tonga ni ulaw na siya pari. Di jabu di balian nang di akka kantor na si Dabi. Secara khusus akan namar sahid keluarga nyonya Sirigar Burmerpaung mangantar pangaribuan Ferry Gustav Taruli Panggabean Situa M. Raja Guguk Nyonya Helen Pasaribu Boru Tambunan Inang Adam Tubing Boru Huta Barat Naema Boru Sinaga Roma ho Tuhan madulo na sida na piak nuaing tongon di rumah sakit mulo dia beti ho na sida marhita tangamu na labohi tarapul margugo sumuang paklalan na sida lububi majalwak katarapi pengobatan pinatupan ni para medis. Sungoniman ang keluarga ni situa namin ang jumulo. Nyonya situa Marbon inang boru na inggolan. Naong jumulo manadikon keluarga. Abuli Tuhan sudi pinoparna. Apala topet diari parningotan dia kanamodik sadaryon. Asal lam takas doh na sida makanguluhon hatami. Di bagasan gugunay baru marhite-hite todim todi parbadia. Atong mula mahamian no Tuhan siyan bagas joromon. Ris mahami taruli apul-apul na siyakoi. Di bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marede mahita hut mahita papungu pelyata. Roha
namonangi. Kumangat di surga mana nabuni dope angala honado toktong ingoton margorna ing marunose nasinuraton Tulitan Dokter Martua Panjaloi Dokter Martua Panjaloi Ayang namangihut jong-jong maita. Namonangi dona musemanata Arbueni hawauluane yang jadi daun namagoan nang hamate yang paduane aine batana mapos rohana mampelakana gotong tiur mampelakana gotong tiur. Ali di batama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehun-lehun na dinggan. Dohot na sauli basa na mauliutus. Hupa sahat tami ma siyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mrito ngatonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asal lam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asal lam girigir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata sian nahinan jalan mangulur di seliling nililing na. Wingot kami sadario nakana mate siak kami naung paduluhut tulabung mi.
di hodo anak kitsuni benua gijang. Jadi diukap hodo dia akan mangasaho Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion. Marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging dari sugut. Mauliate marohanami diho. Ala ditubuh kodo dihami pakirimon na mangulu. Gabi partoha pami dihanguluan na sura suda. Dada nama dili hami di hari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo nito dinami. Nung nga torop dongan nami naun nyalakmu. Tau si paingot do uzung nilakkan sida di hami. Bayan pakirimon mida Tuhan Yesus di uzung nilakkan nami bi. Say sungguli marohanami mabahen tiruan akan nadinggan dingulu nami do dia kapinopar nami. Saya puli makan marsa roha doh akan namatayan. Asaunang mengadungi dalam diri nasida. Saya taiti maroha nasida mamereng do pak gijang. Saya lehot todim tuhami. Asa takas di hati dakot tuhami. Naung dohot dohami gabi anakmu jalapanean di arta di benua gijangi. Saya padau magang guni roha siak kami. Asahot hapor syaun nami di Tuhan Yesus si pangului. Adoraku bulus sami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami bi. Sayuka mamatani rohanami asa takas mida dalan Tuhan sunangani. Molohal lang dilanami sobinoto bi magkuling. Pargugui mahami marhiti-hiti todim. Asa terjuho kami. Aliyamang sahat tutangammu matodik. Say patiur hiar rohanami ali Tuhan. Asa hubas lakkanami. Jala sonang hami lahomate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di benua gijang. Say pinarbedia magwarmo. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Hurian itu hatta
Sian hami saluna makubesi di minggu tasadarion. Upasahat kami matuhamu selamat hari Minggu, selamat ujung tahun perhuriaon parningota dinamoding, tarapul mahita saluhutna. Shalom, Tuhan memberkati. Shalom. Panjoni Tuhan molo salputik kion molo besar bintang si paliasi jala sahat matu gicang akan hati nobusi doho to dibantu hatta lakusi molo jawan itu hata akan doa di pusta Saku o Tuhanku audison. Sida Tuhan Yesus dipakuling ni sarune lau manomu Tuhani doho tau di batu hatta lau tusi molo jawan itu hatta akagoan di pustaha di baina sini rohana altusanku o Tuhanku audision. Di bani o ale dongan ringgas pemahitaon para raton harajau naik doktor Aidung salputik kion masuk itu surgoi doho tau di baitu hatta lautusi Tolong doon itu hatta akagoan di pustaha di baino sini rohana aulus aku o Tuhan